Soalan yang pertama, doa 1/3 akhir malam, ibarat anak panah malam yang tidak pernah tersasar. Begitu diistilahkan. Doa jam 3, jam 4, jam 5 pagi, itu makna sepertiga akhir malam. Taubahnya seperti anak panah pada waktu malam yang tidak pernah tersasar. Maknanya tepat mengena sasaran. Pertanyaan, apa maksudnya Pak Ustaz? Adakah ia lain daripada ketetapan azali? Maknanya takdir yang telah tertera sejak azali, yang Allah suruh qalam tulis 50,000 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Itu makna azali yang dipanggil dengan Lauh Mahfuz. Apakah itu maksudnya Pak Ustaz? Atau Allah gerakkan kita untuk meminta apa yang telah ditetapkannya sejak azali? Masya Allah. Bagus pertanyaannya. Sebenarnya pertanyaan ini ditanya oleh jemaah yang ikut kelas malam jam 9 nanti. Tapi karena bagusnya pertanyaan, Ustaz ingin kongsi dengan jemaah semua dari semua grup supaya maklum. Sebab bagi Ustaz pertanyaan ini cantik. Jawaban Ustaz secara ringkas. Doa pada sepertiga akhir malam bagaikan anak panah di waktu malam yang mengena sasarannya dan tidak sedikit pun tersasar. Maksudnya, doa yang dipanjatkan ketika itu sangat makbul. Mendapat istijabah, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ditolak. Setahu Ustaz itu maknanya. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Dalam istilah orang Arab, dia hampir sama dengan istilah English. Malam itu terbagi 3. Sepertiga malam pertama, umpamanya jam 7. Kalau semuanya di kawasan Khatulistiwa, malam itu lebih kurang 12 jam. 4 jam yang pertama. Taruhlah 7 hingga 10, 10:30. Dipanggil dengan masaan. Englishnya evening. Walaupun dalam bahasa kita dipanggil petang. Evening itu, kalau Ustaz tidak salah, jam 9 itu masih lagi evening. Arabnya masaan. 11 hingga jam 2, 4 jam berikutnya, atau sampai jam 3, dipanggil dengan nisful lail, tengah malam, midnight. Tetapi jam 3 sampai azan subuh. 4, 5, 6. Atau 2, 3, 4, 5, 6.
dipanggil dengan sahur. Sahur. Jadi sahur itu bahasa Arab, bukan nama makan. Karena kita makan pada timing itu namanya makan sahur. Dan dia ada kaitannya dengan sihir. Hurufnya sama, sin, ha, ra. Karena ketika itulah tukang-tukang sihir yang jahat menyihir. Sebab ketika itu orang sedang leka dan tidur nyenyak. Lebih-lebih lagi, yang tidur itu tidak bentengi dengan ayatul kursi 3 qul. Apalagi yang tidur itu tak bangun-bangun pada sepertiga akhir malam. Itu hebatnya sepertiga akhir malam. Yang dalam Englishnya, kalau tidak salah tulisannya D-A-W-N. Dawn. Atau seumpama itu. D-A, bukan D-O. D-A-W-N. Sahur. Sepertiga akhir malam. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya, orang-orang yang punya hajat, sebutkan hajatmu, mintalah apa yang kamu hajatkan kepadaku. Aku akan kabul. Orang-orang yang banyak buat dosa, minta ampunlah kepadaku. Aku pasti akan ampunkan dosa-dosa kamu. Ini makna doa pada sepertiga akhir malam bagaikan anak panah malam yang mengena pada sasarannya, tepat tidak tersasar. Adakah ia daripada ketetapan azali? Ya, semua sudah ditetapkan oleh Allah. Kita tak tahu. Cuma pertanyaan bagusnya, atau Allah gerakkan kita untuk minta apa yang telah ditetapkan sejak azali. Nah, tentang pertanyaan ini pula, para ulama berkata, makna doa yang makbul, makna doa yang diterima oleh Allah ada 2. Bukan 1, 2. Oleh sebab itu, apabila kita ingin agar doa kita diterima oleh Allah, penuhi 2 syarat ini. Yang pertama, doa yang makbul membawa makna Allah beri taufik, Allah beri restu, Allah beri dorongan ke dalam hati seseorang sehingga tergerak untuk berdoa. Itu taufik Allah. Macam mana doanya akan dikabulkan apabila hati orang itu tak tergerak untuk berdoa? Sebabnya kita bangun malam, sepertiga akhir malam, jangan lupa berdoa. Jangan sampai tak tergerak untuk berdoa. Berdoalah. Sebab sepertiga akhir malam adalah di antara timing yang paling makbul bila berdoa. Mesti ada kesungguhan untuk berdoa. Malah kata Nabi, kalau boleh biar sampai menangis, menyesal dosa-dosa masa silam. Itu 1. Orang tersebut mendapat taufik, restu, atau dorongan Allah untuk dia berdoa. 1. Yang kedua, doa yang makbul syaratnya, mestilah doa itu memenuhi adab-adabnya. Tawadhu, rendah diri. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Berdoalah kamu kepada Allah dengan suara yang rendah. Jangan terpekik terlolong. Dan rasa takut kalau tak diterima. Itu adab.
Yang kedua, angkat tangan. Yang ketiga, hindari dari ajalah. Ajalah maknanya gopoh. Makna gopoh selalu sebut, ya Allah, dah 10 tahun aku minta supaya engkau kayakan aku, tapi sampai hari ini tak kaya-kaya. Ya Allah, dah 10 tahun aku mohon agar aku mendapat jodoh dan pasangan, tapi mengapa engkau tidak bagi juga? Ya Allah, sudah 10 tahun aku berdoa agar dapat zuriat, kami dah kahwin 10 tahun tak dapat juga. Itu namanya ajalah. Hindarkan sifat itu. Itu namanya doa tidak beradab. Okey. Ustaz kira itu yang dapat Ustaz jawab. Kalau perlu nanti malam Ustaz ulang sekali lagi sesuai dengan pertanyaan dari jemaah yang ikut kelas malam. Yang kedua, Pak Ustaz, baru-baru ini saya ada dengar Ustaz berkenaan disebut namanya. Ustaz tidak mau sebut nama seseorang Ustaz untuk menjaga nama baik beliau. Yang penting konten pertanyaan. Ustaz tersebut mengatakan belajar sifat 20 itu sesat. Na'udzubillahi min dzalik. Di masjid kawasan saya pula ada kuliah berpandukan kitab tertentu mengajar sifat 20. Bolehkah anak anda teruskan pengajian tersebut sifat 20? Telah bertahun-tahun belajar sifat 20. Apa pandangan ayah anda? Kebetulan yang bertanya ini pangkat anak. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Disebut nama Ustaz yang mengatakan itu. Disebut juga nama kitab. Hadirin dan hadirat. Ini penjelasan Ustaz. Mengatakan orang yang belajar sifat 20 itu sesat. Ustaz tidak setuju. Mengapa tak setuju Pak Ustaz? Coba dengar. Kalau masih tak faham, baca kitab Al-Asma'ul Husna dari awal hingga muka surat 93. Yaitu tentang kaedah mempelajari nama-nama dan sifat-sifat Allah. Yang ringkasnya macam ini. Kita wajib beriman kepada Allah. Kewujudan Allah. Wajib. Amantu billah. Aku beriman kepada Allah. Malah itu rukun iman yang pertama. Walaupun kita percaya Allah dan Allah itu wujud, kita wajib mengenali Allah. Allah tidak nampak, Allah ghaib, Allah maha ghaib. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, ada dua cara mengenal Allah. Pertama melalui Al-Asma'ul Husna, ini buku yang kita tulis. Seperti yang kita pelajari tadi, nama Allah Al-Musa'ir. Cara kedua melalui ayat-ayat Allah. Karena ayat-ayat Allah pula terbagi dua. Ayat Qur'aniyah, yaitu ayat-ayat Quran kita perlu pelajari. Sebab Al-Quran adalah kalamullah, ucapan Allah. Pelajari tafsirannya. Kalau tidak kenal Allah.
Dan yang kedua ayat kauniyah, yaitu apa yang terdapat di alam maya ini. Selidiki, research. Bulan, bintang, matahari, tumbuh-tumbuhan, binatang. Selidiki, pelajari, adakan research, penelitian, penyelidikan. Sebab semua itu adalah Allah yang cipta. Berapa banyak astronot, angkasawan balik daripada bulan, akhirnya ada yang memeluk Islam karena melihat tanda-tanda kebesaran Allah di alam itu. Itu namanya ayat kauniyah. Okey. Beriman kepada Allah tak akan sempurna kalau kita tidak beriman pada nama dan sifat Allah. Sebab itu cara. Malah kata Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Macam mana mengenal Allah? Allah tak nampak, yaitu dengan mempelajari nama dan sifatnya. Okey. Jawapan berikutnya. Dalam setiap nama Allah ada sifat Allah. Al-Hayyu itu nama Allah. Maha hidup. Di dalam Al-Hayyu ada sifat hayat, hidup. Mustahil Allah menamakan dirinya Maha hidup Al-Hayyu, tapi Allah tidak ada hayat. Allah tidak ada sifat hidup. Mustahil. Takkan Allah mati pula sedangkan namanya saja Maha hidup. As-Sami', Allah Maha mendengar. Mestilah di dalamnya ada sifat sama', mendengar. Mustahil Allah peka. Kalau Allah Subhanahu wa taala punya nama Al-Basir, Maha melihat. Mustahil Allah itu buta. Mestilah ada sifat basar. Begitulah seterusnya. Nah, kita wajib mengetahui 99 nama Allah untuk melayakkan kita masuk syurga. Nabi bersabda, hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhalal jannah. Allah memiliki 99 nama. 100 kurang 1. Siapa yang menguasainya, dia masuk syurga. Makna menguasainya, dia mesti tahu 99 nama Allah. Ini macam tertera dalam kitab ini. 99, itu syarat. Nama Allah lebih daripada itu. Cuma syarat untuk masuk syurga, 99. Mesti tahu. Yang kedua, mesti faham maknanya. Macam tadi, makna Al-Musa'ir. Bukan sekedar nama Allah Al-Musa'ir saja. Awak kena faham apa makna Musa'ir. Sebab antara satu nama dengan nama yang lain berbeza makna. As-Sami' Maha mendengar. Al-Basir Maha melihat. Al-Mutakallim Maha berkata-kata. Al-Hayyu Maha hidup. Al-Hakim Maha bijaksana. Dah dua. Yang ketiga, panggil Allah dengan menggunakan nama-nama itu bila memohon. Mohon supaya mendapat kasih sayang Allah. Panggil Ya Rahman, Ya Rahim. Ingin mendapat kelembutan hati. Panggil Allah, Ya Latif, Ya Latif. Lembutkanlah hati kami. Ingin rezeki. Panggil Ya Allah, Ya Razzaq, Ya Razzaq. Wahai Maha pemberi rezeki, berilah kami rezeki yang halal. Okey. Bila kita dah faham, dalam setiap nama Allah ada sifat. Kalau anda belajar hanya 20 sifat, dikatakan itu wajib diketahui. Nabi tak pernah sebut itu. Sahabat juga tak pernah sebut. Yang kita wajib ketahui, sifat Allah hanya 20. Tak ada.
Ini lebih-lebih lagi sifat Allah tersirat di dalam semua nama Allah yang 99. Maknanya kalau nama Allah 99, sifatnya juga 99. Bila dapat menyetujui prinsip ini, kemana anda buang 79 nama Allah lagi? Jawab. Sedangkan syarat untuk masuk syurga, awak mesti tahu 99 nama Allah yang di dalamnya tersirat 99 sifat Allah. Mengapa batasi hanya 20? Bukankah 20 itu bermakna kurang dari seperempat? Seperempat saja 25, ini 20. Kemana 79 lagi awak buang? Jawab sendiri dalam hati. Ustaz kira mengatakan belajar sifat 20 sesat, sangat tidak sesuai dalam dunia dakwah. Tapi Ustaz mengatakan belajar sifat 20 tidak cukup. Itu baru 1/4 daripadanya. 3/4 lagi awak perlu tahu. Dan untuk itu belajar kitab Al-Asma'ul Husna yang kandungannya terdiri daripada 900 muka surat. Memang berat, tetapi insya-Allah Allah akan beri kita taufik untuk itu. Okey, yang terakhir. Terakhir ini datang pagi tadi secara tiba-tiba, panjang pertanyaannya. Pak Ustaz, di dalam English, tapi dalam bahasa yang mudah difahami. I see this as a big problem. Aku pandang perkara ini problem yang cukup besar. Cucu saya baru umur 4 tahun. Ustaz singkatkan saja ya. Cucu saya umurnya 4 tahun. Dia boleh tanya kepada saya sebagai atuknya, grandfather. Dan dia pertahankan. Umur 4 tahun dah mula tanya kepada saya sebagai datuknya. Apa kata dia? Pilih hijau masuk syurga. Pilih merah masuk neraka. Barangkali kita dah faham. Pilih hijau masuk syurga. Pilih merah masuk neraka. Dia ada kaitan dengan lambang satu parti. Yang hijau kita semua tahu, yang merah semua kita dah tahu. Dalam umur sekecil itu sudah dimasukkan oleh guru-guru taska atau tadika kepada jiwa anak. Masuk neraka, masuk syurga itu sangat tergantung kecenderungan kita kepada parti-parti tertentu. Lebih kurang macam itulah. Lalu orang berkenaan tanya kepada seorang jemaah, tolong tanyakan kepada ustaz, tolong jawab, patutkah ini berlaku? Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis riwayat Imam Tirmizi,
Wa sataftariqu ummati ala 73 firqah. Umatku berpuak-puak kepada 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka. Illa wahidah, kecuali satu saja. Ketika Nabi ditanya, "Man hum ya Rasulullah?" Siapa golongan yang satu itu? Nabi jawab, "Ma ana alaihi wa ashabi." Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Nabi tidak sebut parti itu, parti ini. Nabi tidak sebut bendera itu, bendera ini. Golongan inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu sebabnya Ustaz selalu bagi untuk memudahkan pemahaman. Umat Nabi Muhammad terbagi 3. Semua manusia setelah Nabi Muhammad diangkat jadi Rasul, mereka terbagi 3. Yang pertama namanya umat dakwah. Seluruh manusia yang hidup setelah Nabi Muhammad diangkat jadi Rasul, semua mereka umat Muhammad, tak kira apa agama yang mereka anut. Sesuai dengan hadis Nabi, riwayat Imam Muslim, tidak seorang pun dari kalangan umatku, sama ada dia Yahudi atau Nasrani, dia tahu aku telah diutus lalu dia tolak kerasulanku, dakhalan nar, dia masuk neraka. Ini dalil tentang adanya umat dakwah. Obama, walaupun beragama Kristen, dia adalah umat Nabi Muhammad. Tapi dalam kategori umat dakwah, dia adalah jadi target atau sasaran dakwah. Sebabnya kawan-kawan kita ada yang berdakwah kepada non-Muslim. Berdakwah. Sebab itu mereka adalah umat Muhammad, tapi umat dakwah. Tetapi terhadap ajaran Nabi Muhammad, lalu banyak yang masuk Islam. Itu namanya umat ijabah. Umat ijabah atau umat istijabah. Umat yang memberi respon, umat yang memberi reaksi, akhirnya menjadi orang Islam. Mereka namanya umat ijabah. Yang menjawab ajakan Nabi sehingga memeluk Islam. Cuma kata Nabi, tidak semua mereka masuk syurga. Maka timbul hadis tadi, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak kecuali satu. Satu saja yang masuk syurga. Ketika ditanya, mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tidak termasuk Syiah. Syiah pun menamakan mereka adalah Islam. Itu sebabnya Iran, kerajaan Islam Iran, Ad-Daulah Al-Islamiyah Al-Iraniyah, Republik Islam Iran. Islam juga disebut. Begitulah cabang-cabang daripada puak-puak yang Ustaz tulis dalam buku Akidah 3. Qadariyah, Jabariyah, Murji'ah, Qadianiyah. Semuanya itu umat-umat Islam juga, tapi menurut Nabi, bukan menurut Ustaz. Mereka bukan penghuni syurga. Sebab mereka tidak ikut ajaran sebenar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Quran dan sunnah Nabi. Nah, adapun golongan yang layak masuk syurga
mereka dipanggil dengan umat ittiba. Ittiba maknanya ikut Nabi. Ittiba'ur Rasul. Mereka berpegang sebagaimana pegangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Berbalik kepada pertanyaan, sangat-sangat tidak wajar anak baru 4 tahun lalu approach-nya, pendekatannya tentang ajaran Islam diberitahu bahawa kalau ingin masuk syurga mesti masuk parti itu. Bila masuk parti itu, kamu akan masuk neraka. Bila tidak masuk parti itu, bermakna kamu akan masuk neraka. Ustaz kira itu yang dapat Ustaz jawab. Ustaz nasihatkan kepada tenaga pengajar, dalami sedikit ilmu dakwah. Bila kita hendak berdakwah, kita mesti ada ilmu. Rukun dakwah ada 4. Ad-da'i, pendakwah. Al-mad'u, audience, target kita. Termasuk anak murid, jamaah, mahasiswa. Itu mad'u, audience. Rukun ketiga, al-haq, iaitu al-mawdu'. Al-mawdu' iaitu topik yang hendak kita sampaikan, iaitu al-haq. Al-haq itu kebenaran. Kebenaran itu segala yang datang daripada Allah, yakni Al-Quran. Segala yang datang dari Nabi yang sahih. Sebab Nabi maksum. Tak disebut pun parti-parti tertentu dalam Quran dan Sunnah. Nah, yang keempat, uslub. Uslub maknanya cara kita berdakwah. Berhadapan dengan mahasiswa begini, berhadapan dengan SPM begini, sekolah menengah. Berhadapan dengan budak-budak tadika begini. Tak sama. Itu namanya uslub. Itu dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita jumpa lagi.